Kuv rau sab tom no xwb. Me me kuv txhom tsis tas na. Muaj tes thaiv ka. Nkawd txhom no. Nyob no. Yog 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 poob hauv. Koj tsis, koj ces kuv yeej txhom tsis tau nws na. Saib lawm. Neej neeg, nqa nej cov tais phiab lug. Ob tug qau daus loj no, ob tug qau daus loj no, ob tug qau daus loj no. Tus no tus loj tshaj plaws no phiab. Cia li yuav ntaus dej txog thaum twg mam pom ntses no. Rau no tas, rau nrad rau lawm tiag. Yus muaj nab thib rau yus rau yus yog. Lub no lawv muab rau dua. Cov niag ntses loj hauv tshaj plaws lawm. Zoo li pom cov ntses me me xwb yom, tsis muaj cov loj li. Tshaj vim tej no los ho na. Tus nws tej qaab pob zeb no ne. Kuv rau dej rau. Muab pov kiag lus hauv mas ib chim nej mam mus tsheb nej os. Kuv rau dej no kom kawg. Tus ko kuv twb xub pom thiab na. Neb puas tau tu? Tu tsis zoo los? Ua, niag ntau luaj. Cov no yog kuv tib leeg ntes nkaus xwb, pab ntawd tsis poob li. Tsis no koj npaj kooj na, tsis no ob lub kooj tuav. Ib lub cas Phan Tha Mib, ib lub cas. Ib lub mas yog Phan Tha Mib, ib lub mas Ib Si. Ib ob, tuaj saib tom no mas, ib ob. Yog koj tham koj tsum tos kuv zoo nraug tso. Koj tham koj tsum tos kuv zoo nraug tso. Muab qhov dej me me xwb. Thau cov hauv los. Cov nteg me me no coj mus cub qab kawg, cov no na tsis muaj pob txha kiag. Maj thaiv qoob cov tsis tej no.